my fellow Sierra Leoneans. Mi na Mohamed Kamarainba Mansaray. Tide na December the 4th, 2019, we na Wednesday. Dis mɛsej is very, very important. My fellow Sierra Leoneans, a de urge ɛvribɔdi, if yu gɛt a we fɔ lisin to dis mɛsej, yu pipul dɛn we de arawnd yu, ɛni kɔmyuniti, mek yu ple dis mɛsej fɔ dɛn. May God blɛs una ɔl. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs wi na Sierra Leone ɛn wi kɔntri ɔlso, ɛn ɛvri Sierra Leonean ɔlsay na di wɔl. Tide, di rizin we dis mɛsej vɛri impɔtant, tide mak 20 mɔnt we Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bikɔm prɛsidɛnt ɛn in gɔvmɛnt na Sierra Leone. Tide mak 1/3 ɔf Prɛsidɛnt Julius Maada Bio ɛn in gɔvmɛnt na Sierra Leone. Di rizin we dis so impɔtant, mi fambul dɛn, we dɛn se 1/3, we yu tek sɔmtin, yu kɔt am tri say. Di wan say, na in dɔn dɔn so, i lɛf di tu say. Na 60 mɔnt na in Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bin win 5 ia fɔ in tenure na ɔfis. So di 20 mɔnt na di fɔs say we dɔn dɔn. And this is so important. The reason being, in politics, we mi stɔdi pɔlitiks, wi gɛt tri sɛgmɛnt, especially na Sierra Leone, na 5 years term. The first 20 months is so important bikɔs na de yu de sɛt yu platfɔm, ɛn na de ivin pipul dɛn go no se yu ebul gɔvan dɛn wɛl. Yu go bi a productive and effective president. Dɛn di sɛkɔn wan na fɔ kɔntinyu fɔ mek shɔ se yu implimɛnt ɔl yu prɔmisis, fɔ mek shɔ se yu diliva di guds dɛn we yu bin dɔn prɔmis di pipul dɛn in yu kɔntri. Di las 20 mɔnt na pɔlitiks, na kampen. Yu nɔ gɛt, no prɛsidɛnt ɔ gɔvmɛnt ebul gɛt so mɔch fɔ du di las 20 mɔnt. Pɔlitikal patis dɛn go gɛt di flag bearers and just nominations for members of parliament and all of that. So dis aw wi gɔvanans na Sierra Leone de wok. So, Mr. President, your first 20 months is a complete failure. It's a complete mess. Di pipul dɛn de sɔfa, di pipul dɛn de day, di pipul dɛn de strɔgul out of extreme hardship and poverty. Dis pas 20 mɔnt nɔto mɔnt we wi fɔ kɔl om fɔ, bikɔs di sɔfrin i tumɔs. Mi fambul dɛn, a dɔn tɛl una am, tide a go kam openly bak tɛl una am. 2018, we Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bin win, i dɔn travul. Di mɔni we i yuz jɔs fɔ da abawt 8 mɔnt, bikɔs na Epril i kam, Epril 4 to the all of 2018, Prɛsidɛnt Julius Maada Bio yuz 29.2 billion leones fɔ in travul dɛn ovasi. Dat na abawt, in dɔlas, abawt 3 million US dollars. 3 million US dollars. So klos to 30 billion leones na in Prɛsidɛnt Julius Maada Bio yuz in 2018. Di rizin we a nɔ wan gi una yet di 2019, i go, a nɔ ivin no, i go bi ivin dɔbul ɔ tripul bikɔs i du mɔ ɔf in travils 2019. So bay Gɔd in pawa, we wi gɛt dɛn figɔ dɛn bak, a go mek una no. Dis aw dis prɛsidɛnt, jɔs in 8 mɔnt or so in 2018, i spɛn abawt 3 million US dollars, which is close to 30, about 30 billion leones. Una jɔs tɛl mi, a kɔntri we di majɔriti pipul dɛn nɔ ivin gɛt a decent meal a day. A kɔntri we bɛlɛ uman dɛn, dɛn de day out of se dɛn nɔ ebul gɛt drɔgs ɔ a kia we dɛn nid fɔ diliva pikin dɛn. A kɔntri we di yutman dɛn, uman dɛn, fɔ fɛn wok na da kɔntri is so difficult. There's no jobs. Pipul dɛn de ivin lus jɔbs. Biznɛs dɛn de klos. Ɛn lɛk a se, it's a complete failure for this past 20 months. Ɛn mi fambul ɔlso, a bin tɛl una di las mɛsej, dis gɔvmɛnt is so big, ɛn di we dɛn de recklessly spɛn mɔni, wi yon mɔni, i nɔ gud. Lɛk a bin se, Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bin mit fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma, bin de yuz bɔt 190 biliɔn leones a mɔnt fɔ pe insɛf ɛn fɔ pe in minista dɛn ɛn in vays prɛsidɛnt and all of that. A wage bill. Na in dɛn de kɔl wage bill. Ɛn we in kam, wi ɔl bin de kritisayz am. We bin de rɔn fɔ prɛsidɛnt, Prɛsidɛnt Julius Maada Bio kam inkris am to bɔt 253 biliɔn leones. Rimɛmba, frɔm 190 biliɔn to 253. Na in i yuz as of September, few months ago. Ɛn dis 2020, a biliv se i go go higher than that. Ɛn dis gɔvmɛnt, dis prɛsidɛnt bin de tɔk se aw i nɔ mit mɔni na dis, or whatever, na di wɔs ikɔnɔmi i ɛva inherit. It's a shame, Mr. President. Dis mɛsej extremely fɔ yu bikɔs dis na a pivotal time, your 20 months. A wan mek yu no se di pipul dɛn na da kɔntri nid jɔbs. Fɛn pɔlisi dɛn fɔ kriet jɔbs. Di taks dɛn fɔ di biznɛs pipul dɛn so ay. Tray fɔ ridyus dɛn. Mek biznɛs dɛn we de ɛmplɔy di prayvet sɛktɔ, mek dɛn ebul ɛmplɔy pipul dɛn. Mr. President, wata, gud drinkin wata, ɔp to naw, wi nɔ gɛt am na da kɔntri de. Di ilɛktrisiti, i dɔn de go dɔŋ recently. Wi dɔn de impruv am, bɔt i de go dɔŋ na di kɔntri. Kono, dɛn tɛl mi, ɛn Bo, yu si di siti dɛn we Kenema, we dɛn ɔl ɔp to naw, dɛn de in dire needs of electricity. 20 months in power, in governance. Mr. President, the food, the bread and butter, the rɛs ɛn plasas is so much. I dɔn inkris to a point that the people are just fed up. The people are just fed up. The message to Mr. President, we mi de gɛt frɔm di pipul, they're just fed up. You need to wake up. Yu gɛt 20 mɔ mɔnt fɔ effective governance. Lɛk a se, di las 20 mɔnt na pɔlitiks, kampen, and all of that gɛt fɔ apin. So yu dɔn du fɔs 20 mɔnt, it's a complete, complete failure. So mi fambul, lɛk a se, fɔwad dis mɛsej bikɔs it's impɔtant. Di we a de gi una op, a wan lɛ una no ɔmɔs impɔtant dɛn op de a de. Di Minister of Finance bin ivin tɔk bɔt di mɔni we dɛn dɔn trɔs, we dɛn dɔn de in gɔvnans. It's about $1 billion, mi fambul dɛn. $1 billion, US dollars. Dɛn mɔni dɛn de, a nɔ ivin wan tɔk bɔt dɛn in leones. You know, it's a shame. It's a shame. Wi ɔl bin nid a kɔntri. Wi ɔl bin de prɔmis a kɔntri fɔ mek am bɛtɛ kɔntri. Bɔt fɔ naw, di ol kɔntri, a lot of pipul dɛn jɔs de kray. A lot of pipul dɛn de sɔfa. So mi fambul, lɛk a se, a jɔs wan lɛ una gɛt op ɛn sɛn mɛsej se wan third we yu kɔt tri say, di wan dɔn dɔn, i lɛf tu. Ɛn di ɔda wan, na in na lɛk di mos impɔtant wan we dis prɛsidɛnt fɔ wek ɔp ɛn smɛl di kɔfi ɛn tray fɔ du di rayt tin. Bikɔs di las 20 mɔnt, that's it. Na jɔs pɔlitiks. Pipul dɛn jɔs go fokɔs bɔt aw dɛn go vot, whoever dɛn go vot. Ɛn mi prɔmis dis prɛsidɛnt a while back and up to today, in 20 months in governance, if i nɔ chenj, i go bi a one-term president, a OTP club na West Africa, fɔ go jɔyn fɔma Prɛsidɛnt Mahama, fɔma Prɛsidɛnt Sunday Jonathan Goodluck, ɛn na Nigeria. So da klɔb de dɛn pan inkris bay Gɔd in pawa. If i nɔ du wɛl, Prɛsidɛnt Bio go jɔyn di OTP club na West Africa. Ɛn a wan tɛl una plɛnti tɛnki. And also, I wish a wonderful Christmas to my Christian families and also a Happy New Year to every Sierra Leonean. Happy, Happy New Year. Ɛn una go yɛri frɔm mi egen bay Gɔd in pawa in 2020. Inshallah. Gɔd blɛs una ɛn me Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs wi ɔl na Sierra Leone. Bye bye.